Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti yate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion. Dohot na mengikuti permingguan melalui live streaming. Manang di dia pehita amanginang. Barita nauli na sahat tuhita di minggu ta sadarion. Ima na nienet sian hata ni debata. Tabuka ma bibilta. Sian rom bidusada. Mamuka sian ayat walu. Sahat rodi ayat 15. Songonomma didok disi takasma tapaihut-ihut. Madok mauliate au jumulo tu debataku. Marhite-hite Yesus Kristus. Siala sudihamu. Ala tuliat portibiondo. Tarbarita hapor siaon muna. Dang masa diau marningot hamu. Ia sitidangiku debatado. Nahuoloi di bagasan todiku. Dina hubaritahon anak nai. Totongdo hupangido diaka tangiaku. Anggiat tung manang adigan pelomoni rohani debata. Pati urhon dalaku manopot hamu. Ay masihol doau mernida hamu. Anggiat tung tarlehon au tuhamu. Deba silehon-lehon partodion. Patuguhon rohamuna. Odo tahe. Naing dapotan hiras ni roha. Nang au sian hamu. Hinorhon ni hapor siaot tabe. Alay naing maboton muna akadongan. Nang jujur ditahi rohaku manopot hamu. Asa marparbue au nang dihamu. Songon na diaka bangso na lebani. Alay tersabat doau. Rasi rasa nuaing. Namarutang doau di halagorik. Nang di bangso na leban. Diaka parhapistaran. Nang diaka nahurang roha. Dibaheni usakap sian rohaku. Majamitahon barita naulii. Nang dihamu dihuta rom. Ido sahat ni turpukta. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion. Pastido hita amanginang. Hea makilala. Ima pakilalaan nama sihol. Yakinau hita napungudi son. Pasti tidak ada yang tidak pernah merindukan seseorang. Boido hita masihol amanginang. Tua kaya nakota nadau. Sian hita diluat nadau. Boido hita masihol. Tuna tua-tua tanah mungkin mangulu dope. Dibona pasogit. Manang na mungkin masihol hita. Tuna tua-tua ta nang parjolo. Dialap tuhata. Boy dohita masihol amang dohot inang. Ima tu dongata tiki met-met hita. Dongata sa parmeaman. Jalaboy dohita masihol. Tuaka dongata ima dongan sasi kolata. Ido banda godang sonari grup ate. AKWA, alumni SD, SMP, SLTA, perguruan tinggi.
budekian asing dope perkelasmu se gok henpotai borat ala ni gudang ni WA group. Jala somalna amang dohot inang molo masihol hita tu sasahalak. Pasti kita mengingat sesuatu yang baik. Sesuatu nadinggan nabi nahenna. Sesuatu nadinggan mungkin nadi patupana di bagasan parsaurattai. Somalna nadinggani do mabay sihol rohata. Molo akan asodenggan. Jangankan merindukan. Mengingat itu pun kita tidak suka. Dang lomo rohata marningoti. Alay setawak kabarita nadinggan do. Natahasihuli di bagasan ngeluta bahkan dalam perjumpaan kita. Asalos ido amang dohot inang nataida di bagasan turpuk jamita di bagasan sadarion. Songo dia sihol ni rohani apostel Paulus lahu pajupang dohot ruas di Uria na adong di Rom. Yang ketika itu Rasul Paulus sedang di dalam penjara. Diingot ibana, dibege ibana. Barita nadinggani, ido naking didok det waluya mang dohot inang. Mauliate au jumulo tu debatakku. Marhite-hite Yesus Kristus siala sudehamu. Ala tu lihat portibiondo terbarita hapor siaon muna. Tiba nai ruas ni huria na di Romon. Tapi sedang di bagasan parukilon do nasida. Di bagasan pangalilion nasida ala ni panggonggomi rum. Alai luar biasa doha porsion nasida amang dohot inang. Bahkan terbarita di dok nakanin. Ima tuliat portibion. Terbarita tuliat portibion. Alanido amang dohot inang marni marbege baritai nakanin. Ha porsiaun nasida yang sungguh luar biasa. Mereka bertahan dalam imannya di dalam Yesus Kristus. Walaupun mereka diancam antara hidup dan mati oleh Kaisar Nero. Jala di parsihohoton naido terbarita ima barita parsihohoton ni haporsiaon nasida. Habis sementara apostel Paulus dakiado pe pajupang doho ruas ni Huria na adong di Romi. Alai songonima ima kerinduan ni ibana songo dia do tutu aka ruas aka halak Kristen na adong di Romon. Songoni luar biasa ni haporsion nasida. Sehingga dia merindukan untuk berjumpa dengan mereka. Idoban na dibayan judul ni turputa di bibeltai. Amang doho inang molotabuan bibelta. Dibayan do di sihol ni rohana manopot Huria Rom. Asa udo na parjolo amang dohot inang. Marhite barita nauli na tabege sian hata ni debata di bagasan sadarion. Barita nadinggan na dia mah. Nabuy tapabuah. Nabuy mungkin dibagi halak barita taringo tuha porsyauta. Odo na naing dohonon na amang dohot inang. So tunggabi sebalik na. Inang padita amang padita. Ay dong pidah hamu da basyar rawangun. Ay boto hamu do na masa nina. Ayah na masa. Ay mada akapunguan inay
Bahula na martokari ni na. Setabi nang da kamu contoh don. Example ate. Bahula na martokari. Merbedai. Nah. Ay bigi hamudo. Ay dung pida amang padita ida ba. Basoy na ma akaparhaladui dang sadabe rohana. Takulak kamu amang doinang. Merasa miris mendengarkannya, merasa sedih mendengarkannya. Kami merasa sedih jika itu kami dengar. Alai molo di begitu barita luar biasa. Ruas di Huria, HKBP Rawamangun, dosudia kaparhaladona. Marsilehonan roha, marsiurupan, marsitangyangan, saling mendukung satu dengan yang lain. Dan luar biasa kemajuan HKBP Rawamangun. Idu nanaing begiun, ni torop, halak torop jolma. Molodung denggan salilingon dibegi lam denggan manian. Jala molo memang berita taringot Rawamangunon luar biasa doate. Jadi naking diwartahok kan. Jadi molo dibegi Rosian Jakarta hamip akka padita rapo padita sian Rawamangubah. Parpungumatong kan akana saliting sa Jakarta nina. Rawamangun muse. Badi pesan matong mie goreng di pesan ma bakmion di pesan ma kopi susun. Dungi laubi maon. Tole mada par Rawamangun mababayar nina. Ido mang. Berita ni Rawamangun luar biasa do. Pitur tinggal hono na par Rawamangun mababayar dah. Jadi termelubo-lubo do tarotok molo diwajak. Tu sama jo hitaminum nina. Ahama na yung namason. Tornaroha do. Ayo pateri. Adong istirahat pagi. Adong istirahat botari. Sahat tuborngin. Ay molo marapot kan di istirahat na sekalian reuni do iba. Beta tusan. Lau hita. Tuba miya hado tinay tarutungi. Bahagia do tehe. Tusama jo hita na. Agujo. Ahama na yung namason. Tornaroha do. Rawamangun majo pitorin na. Ima berita na denggan niya mang doinang. Molo tung denggan salilingon naing masungonin enggan na jalaido barita honon nami. Memang tohodo sungona di bagasan pikiran munay do ramunay. Memang hebat-hebat ruas raup anguni. Ido do honon nami. Songon ima na binigini Apostel Paulus dison. Sehingga orang merindukan tersungut dia mana yang Rawamangunon nina kan. Iduan naro naking misi sending tuhita kan. Marturia. Karena mendengar berita itu. Ya Rawamangun itu adalah luar biasa jemaatnya dan parhaladonya. Amin. Iya. Jala odo neng patuduhonota amang doho inang. Di pelayanan tapakobasyo anon marhite misi sending HKBP nani uluhon ni ima kepala departemen Marturia amang Padita Bernard Manik yang dulunya preses HKBP DKI Jakarta ya. Nah ngadititiko naking isi mahita amang doinang bersedia memberikan rumah kita menjadi tempat penginapan mereka. Asa berita na dinggani musibonon na sida tu tempat pelayanan na di sending. Aya dong do dakya tu Jakarta. Dakya mar pesawat do pe. Ido amang do inang. Ay di pedalaman do. Di engganuan. Di do pe tahe. Ya banyak amang inang. Jadi hurasa holan neng berangkat talakian no tanggal 10 tulu. Ngamar nipi-nipion membayangkan sungod dia do Rawamangunon. Sungod dia do Jakarta on. Ninda kan. Lapatan na sotong kecewa het na sida te. Nah sotong kecewa na sida. Alay tapatu pa ma imanaking barita na denggan na binigi na siday. Asay buanon na tu tempat pelayanan na sida muse. Napaduahon ahado na idaw tamarhite barita na ulion.
Ima bohado hita marningot laos tumangyak kondongan. Songon hataridaan ni dengan ni parsaurata dihapor syota di bagasan Kristus Yesus dengan dohita rak marningot be dia kadongata huhut tumangyakon asamanahan nasida. Dihapor suhon, di sitaonon, di parukilon, bahkan di lasniruha nasida. Namasa di bagasan ngolu nasida. Asa huhut margogo nasida manguruti pakobasion jala marsiurupan. Alanido amang do inang ingot ma. Akadongata na di bagasan sitaononi. Ingot madongata na di bagasan parukiloni. Ingot dongata na di bagasan lasniruha sonari jalatangyakon nasida. Ido naking didok di ayat siya do 10 dang masadiyaw marningot tamu. Ia sitidangiku debatado nahuoloy di bagasan todiku di nahubaritahon anak nai. Totong dohu pangido dia katangyaku anggiatung manang adigan pelomoni rohani debata patiurhon dalaku manopot hamu. Ditanyakon Apostel Paulus do ima ruas ni huria na di bagasan pangalilion di bagasan parukiloni. Jalan aing ditopot ibana tuhu tarom. Ali tersabat do piaunin na. Adung do piak kahambatan, adung do pi halangan. Tapi dia dalam doanya selalu berdoa untuk jemaat yang ada di Rom. Di bagasan si taonon na. Los ido amang doh inang. Dihita di bagasan tikyon. Unang say marningot akahahurangan idongan. Namabay kita lupa manangdang tubuh roha tumangyak kondongani. Unang akan nasuding gani ingo ate amang do inang. Iya. Sehingga kita mengingat hal-hal yang tidak baik. Dang tubuh roha tamanangyak konibana. Ingok makana denggan, unang lupa, si patahi tajol mati amang do inang, 10 na denggan di bait dongan, sada kesalahan, nasalah ido di pabua-bua, na denggan ni daong. Ay boto hodo, songono de, songonon, habi na denggan dang ipabua ibana. Say maturus, bigi ju berita konin na, songono de, songonon, berita hojo na denggan ni taringo tu ibana. Mago na denggan. 10 siya na din ganin naking mago di bahin sada yang mungkin kekurangannya ya. Edang sudi hita sikop ka namang inang, dang sempurna hita kan, ya. Adong duha hurangata, adong duha galiota. Dan juga saudara-saudara kita, teman kita juga seperti itu. Ale unang ma paingot-ingoti. Unang akan nasuding gani di pabua-bua, ale na ding ganima di pabua. Jalau nang las rohata, molo marukila kadongata, gabi mertua ni hita, ya mertua ni taboto te amang do inang, tua ni mak, ninda hita te, alay tangyakon. Manang molo marlas ni roha dongan, unang gabi hona stres, ido kan, tetanggana mo nang tender ibana, tetanggane mo nang tender, ali ibana stres di jabuna, wah dia te. Ibana marsahid, dang doho marlas ni roha ibana. Songonido amang do inang hita kana maraha maranggi, akana berkeluarga, molo dinggan ngulu ni haha anggitai, sukses mereka, kita harus bersuka cita. Kodohonot tado mau lihat ya Tuhan. Boy ibana songoni, dang mangido pangurupion tuau, acugari dang songoni ra, ikon urupaku do ibana alay mau lihat mah. Bahkan dia mungkin bisa menolong orang lain. Ido dohonot tamang do inang. Jauhkan rasa iri hati, jauhkan rasa cemburu, tapi doakan dia selalu supaya semakin lebih baik lagi. Dan kita doakan orang-orang yang dalam pergumulan supaya mereka kuat dalam iman pengharapannya. Los ido amang dohot inang molotaida. Penguatan ketika kita datang mungkin dengan pelayanan
diakoni sosial ate. Kan ido naking marningot jala tumangyak kondongan. Rohi tamanopot nasida. Ya, sebenarnya uangnya itu tidak seberapa. Gudang durahepeng nate. Tapi kehadiran kita, sentuhan kita, touch yang kita lakukan bagi mereka, doa kita itu sangat menguatkan mereka. Alania mang doinang, udah ngadong namaila molo marsahi tita. Sudido jolo mahya marsahi ate. Dang si haila hono ni, si tangya kono do. Asa diurupi Tuhani hita, mengadupi ima parsahitoni. Dan itulah kehadiran gereja kita, yaitu menongkot ruas ni huriata, memberi penguatan bagi mereka dengan kehadiran kita. Las dorohamu tehe molo marsait tamu gudang nama nopot manangnya kok kamu ang doinang. Nangiria ni rumah sakit i belak sodong roate. Hape di sebelah kamar ni bayi segugu roa nop ate aci rohate. Amang lak sodong doro marni go tau ni nahita dokan. Tapi taida te tanggata. Keluar masuk da sida di jam besuk sero gudang-gudang. Tapi itu hita dang ro. Nah, ini amang doinang marsitopotan manangyakon ima songon na pinatupani Apostel Paulus. Jalan patuluhon ahana nang si dohonon na diso namang don inang sihol ni roha marsitopotan dalan marbarita nauli. Ya, nang penian gudang doha maulon siadupan ni Apostel Paulus. Tapi dia senantiasa rindu. Ima marsigorgor ibana naking nang pajupang dohot dongan sahapor seaon. Ima naadong di huta Rom. Lasidot naking manggarar utang barita nauli. Ya manggarar utang dido asap plopati kan. Namarutang doaw di halagurik nang dibangso na leban. Diaka parhapistaran nang diaka nahurang roha. Doho dia saplima. Dibaheni usakap siya nasa rohaku. Majamitahon barita nauli nang dihamu. Di huta Rom. Jala dia sa pulsada di dok. Ay masihol do haw marnida hamu. Ang giat tung tarbahenaw tu hamu. Diba silehon-lehon partodion. Patuguhon rohamuna. Imanakina marsitopotani. Marsitangyangani. Jala oddo di paingot hita mang doinang marsitopotan. Dalan madjamitahon barita nauli. Ya sumalna mululansia, ahan na maululan di lansia tahe. Check up tu rumah sakit, ido kan? Laut rumah sakit, sianian non rotu sermon, ido kan? Sahak di jebon no, mabuka buku pajonok, manang bibel ido kan? Nah, ditiki di rumah sakit, arcarita hamotong, merberita nauli hamu disi. Ima daba, soy nama haci nahuilala, ali luar biasa do Tuhan idaba. Tuhakku Yesus Kristus namun nang pe dang sawamo hita dohonom mu de Tuhakku Yesus Kristus ekalas dorohani lansia saya dong mania dongan namar carita kan. Nah jadi memang merasa kesepian do idoban na dido akalansia na tua-tua ta dak kolong berohani anakku tuawina tapi dah sodong do tikini geleng nem bagi ba namar carita kan ido sajo sadari pe ido mar carita lansia. Saiba na mina PBG onate dan tidak boleh diprotes. Ido tong dang boy proteso ni. Iya, iko begeon do. O ido, nadenggan. Olo nipe. Tas rohana. Dang pola manang dia do honotay. Olo karena amang inang itu juga ya ahadoi mabege tidak semua orang bisa mendengar ya. Ya. Aslani do amang do inang di bagasan na marsitopotani hita di sima hita naking mabaritahon barita nauli roa kapunguan ina parari Kamis marsermon ro punguan dia teheson Gloria marsermon tokin nainon ro sian ro mangun tegalan marsermon ate amang inang ate iya ro marsermon. Jadi mak kata hatai taringot tuhatani
dewata marbarita nauli. Jalaon tugas dan tanggung jawab kita, dan bukan hanya tugas dan tanggung jawab orang percaya, tapi itu adalah panggilan kita memberitakan firman Tuhan, berita Injil. Ay wetong de utakku dinanaking kan, dutang ni bena de molodang di baritahon barita nauli tumanangi sepe. Itu ban naudok naking la so saugamo pe molo pajuk pak kamu manang di dia doh sadanai tahe akalan sia sonari terapi namakan berenang kan. Berenang di Ancol. Pabuhamu atau ngamang da inang. Dikina berenangi hamu. Hebat doda ba Tuhan Yesus ki. Mabahenau gabi songonon. Ay ngaw 70 tahun nau. Basehat doa ne. Nang peterapi yaw 3 hari sa minggu. Nah hamu atau ngate. Iya, beritahu kamu. Itu adalah panggilan kita. Sebagai orang percaya. Songon nani dok ni Yesus di Matius 20 ayat 10 sia. Sarori 20 laho mahamu. Podai hamu mas saluhut bangso. Didi hamu nasida. Di bagasan guarni debata ama anak dohotod di perbadia. Tugas dan panggilan kita. Los ido topik ni minggu ta. Ima mengajak kita di son. Mamaritahon barita nauli. Sian roha. Sian roha. Dan bukan ternyata hanya verbal. Alai rohatai. Ya tapat dari dahon mai. Marhite sikap hidup kita, pabahenata, cara berpikir kita, apa yang kita lakukan di tonga-tonga ningoluta, jalalam gude kita mabege barita nauli, lam matoras mahitan yang dihapor syota te amang do inangate, matoras sudah, unang gabi murah merdadi dah, olah so dibegi tong hatana di punguan, keluar sendiri sia grup, tokin nai pangido muse masuk, pamasuk pamusebah, ninate. Olan redam mo ni ate-ate nai ipangido masuk. Mo ate-ate na muse piri-pirion songon Nebukadnezar di epistelik naking keluar sendiri bana muse ate. Dang songoni ate lamatoras dohita. Ya, kita semakin banyak cobaan, semakin banyak tantangan, kita harus semakin kuat di dalam iman percaya kita. Jalahot mahita unang munggilate. Unang munggil hita di bagasan haporsyota, unang munggil hita di bagasan parsaurata, alay tabaritahon ma ima barita nauli sian nasa rohata. Amin martang yang mahita. Tuhan Jehovah di bata amanami, moliate di pasat rohanami Tuhan, dilasni rohanami di bagasan tikion, ima dinaboy hay marpungu, rosyan tongani bagas nami, di parsauran nami, di manogoton, di parminggon nami Tuhan. Jalanunga hutang yok kami hatam. Marite-hite ima jamita di bagasan tikyon. Ay ngoton hami ditugas tanggung jawab. Dohot panggilan nami songon halak Kristen hami Tuhan. Asa totong hami marsihohot di bagasan haporsion nami. Jala barita nadinggan ma di BG akka natorop sian parbue ni haporsion nami. Marhite pakation nami. Marhite cara berpikir nami, marhite pangulaon nami, marhite parsauran nami. Asupasu sudia karuas ni huriam sian namet-met nama godang satu nama tua. Dia kaparukilon na dohot dilas ni rohana sida, o mangurupi na sida Tuhan. Dohot dia karuas ni huriam natongon di bagasan parsahiton, tuho pasat hami, imaan ni borusyan turi kepin sinurat. Mauren rugun siregar, siti bonur borusyan nipar, nyonya sinaga boru hutagalung. Situa epi boru tambunan, nyonya simamora boru stompul, juniper simamora, rensus tambunan, nyonya seregar boru papahan, serepina boru nenggolan, pitua siahaan, situa BP siregar, nyonya sinaga boru simbolon, rumintang boru hutasoid, nyonya pandita siburian boru sitompul, Matthew manurung, las Maria boru pancaitan, nyonya sintua bisto hutauruk boru lumban tobing, nyonya tobing boru manik, sorta pagihutan si hotang, Jackson papahan, situa epanggelis nyonya te pasaribu boru sianipar, TP si majuntak, nyonya paris si majuntak boru sinaga, hotman o pangaribuan, binsar si haloho, situa ramin si marmata, nyonya si huta gaul, KM si hombing, nyonya silalahi boru samosir, nyonya sarli boru samosir, pantun huta barat, Robin naik pasaribu, balojong pangaribuan, nyonya baster manurung boru aruan, situa SP hutasoid,
Doho sudi na subuhi hugari hami Tuhan, na dirawat di rumah sakit nang dibagas nabe, di bagasan pengobatan, perawatan, pemulihan, lehon dinasida, ima, pos ni roha, parsihohoton, hapor siaon, jalatotong makirim tuho, diha mamalung ni parsahiton, marhiti akka usaha na pinatupan ni keluarga na magkaholongin na sida. Doho dia kaulaon nami sa minggon, tuho pasat hami Tuhan, asat talut niya buy tarulaw kami, rap dohot ho, hobar tulomo ni roham, tarpuji magwarmu, alaniasi dohot denggan ni basam, mga sahon goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin. Tapuji matuhata marhite na maredde hita sian bukede onom ratus onoplonom ayat sada dohot ayat na mangihut laos tapasahat mapeliata.